Yngvar, til hamingju með sigurinni í hérna þessu löpun upp á steini. Takk fyrir, sigraði steinin. Já, frábært. Herri, hvað var tíminn? Herri, ég var heldur rétt undir 24 mínútum því að ég hafði bælt hérna metið mitt frá þér tveimur árum einhverja bara sekundu eða tvær. Já. Það er bara, maður komin í frábær stand. Já, glæsilegt. Hvað, svona, hvað ertu búin að vera að gera á þessu ári? Herri, ég hérna tókst að tjóna mig þannig í miðjan mars, þannig að ég misti mig á ökklanum og bara að díla við það. En hérna ég er alltaf að koma tilbaka núna og búin að keppa núna í hvítrishlaupinu og hlaupaslaupinu og svona fleiri sem maður styttir út af hlaupum. Já. En þetta komast sterkur inn? Já, ég er alltaf að segja, komast í þetta frábæra stand. Já. Sem maður kannski var ekki alveg að svona búast við, með hóla væntingar sjálfur, sko. Já. Hvað hérna er framhaldið? Eru framhaldið? Það er bara ég og hún og barni bara eini meðinn ná, sko. Það er bara konin sett eftir tverju vikur, þannig að... Nú, það er náttúrulega aðal málið núna. Það er stóra markmið í sumar, það var að vera pabbi. Já, á, til hamingju með það. Já, takk fyrir. Þannig að ég bara spilar bara restin sumrun eftir eirinu og bara hvernig gengur heima fyrir og... Já, en samt eitthvað með, svona ef allt gengur upp og allt gengur vel og... Já, ef allt gengur vel, það verður skráður í hérna 5 ára hlaupið í miðjan ágúst. Já, já. Það verður það svona stóra hlaupið í haust, sko. Já. En okay. Annars held ég að maður verði bara að keppa hérna í bænum svona í einhverjum svona hlaupum bara þegar maður er dettur í hug svona yfir sumari sko sjálf. Já. En annars verður svona vonandi toppur hann aftur í ágúst, ágúst-september. Já, ok. En það er allavega, við förum að fara að sjá þig á brautinni aftur sterkan. Já. Bæði í utanvega brautunum og götu, svona yfir lífni. Já, það væri gaman að prófa aðeins aftur að koma á götuna sko, en maður þarf aðeins að vinna vinnuna í kalvunum og því þar, já. Bara hraðan. Já, herru, frábært Yngvar, takk fyrir þetta. Takk sem leiðis.